iy'ngozi ey'ningi zidalwa utshwala ukuthi abantu bashayela bephuzile. Ezinye zey'ngozi zidalwa ukuthi abantu abaningi bashayela amabanga amade bengaphumuli. Uthola ukuthi umuntu ushayela usekhathele, nesigqugquzelayo ukuthi abantu bazame ngempela ukuphumula. Amagosa ezendlela seleqalile ukuthi ibhazalale ezindleleni kulo lonke eli ukuqinisekisa ukhuseleko ezindleleni ngexesha lePasika. Those that are involved, they will face the full might of the law. We know who they are, and we will collect them one by one. Umkomishinala wamapolisa kuzwelonke uNjengelefani Masimula uthi baza kulucula elanda incamisayo bonke abo bebeqhwaya udushe zolokumngcelela ububanje kuGompo. Luqalile uqalathelwano kwiigaraji eziliqela kweli nanjengoko abaqhubi kulindeleke ukuba enyuke amaxabiso amafutha ezinzulwini zobusuku namhlanje okuxhoma kwamaxabiso kuza kutyabula kakhulu abathengi ezipokothweni sekunyuke namaxabiso ezinto. Sinibulise emakhaya kanti andambe ndodwa ndamba nokhetho ukuthula Mbatha noyitoliki yolimi lwezandla. Seleqalile amaphulo okhuseleko ezindleleni ukuqinisekisa ukhuseleko ngeli xesha lePasika. Namhlanje isithili saseMhlathuze kwiphondo laKwaZulu-Natal siphehlelele ngokusesikweni iphulo lokuqinisekisa ukhuseleko ezindleleni kuhola wendlela u-N2 njengoko liphondo lilindele abakhenkethi abalinganiselwa kwi-1.2 million. Amapolisa kamasipala kunye necandelo leenkonzo zamapolisa kweli ebethe bhazalala kwiingingqi ezahlukeneyo esenza ovala amazibuko ngeliqinisekisa ukuthotyelwa kwemithetho yezendlela. Ebethe bhazalala amagosa omthetho kuhola wendlela u-N2 namhlanje kwilinge lokuqinisekisa ukuthotyelwa kwemithetho yasendleleni njengoko uninzi loluntu lujolise kwiindawo ezahlukeneyo ngeli xesha lePasika. Usodolophu kwisixeko saseMhlathuze uthi eli phulo laminyaka le lilinge lokuqinisekisa ukuba uluntu lusezindleleni lufika lukhuselekile kwiindawo elijolise kuzo. Namhlanje besizolontsha inhlanganisela yokusebenza ukuzama ukuvikela izakhamuzi zala eMhlathuze ngokubambisana nomnyango wamaphoyisa, amaphoyisa omkhandlu waseMhlathuze, amaphoyisa esifundazwe uRTI, abe-Border Management Authority laba babheka ukuthi kungenani kuphumani emingceleni yethu eNingizimu Afrika. Uthi eli phulo liquka ukubeka esweni ukuthutha kwezilwanyana kunye nabemi bamazwe angaphandle abangena kweli ngokungekho semthethweni. Imfuyo ihamba indawo ezahlukahlukene for injongo ezehlukene, abanye benza imicimbi, and kulesi sifundazwe sihlaselwe kakhulu ilokho esikubiza ukuthi foot and mouth disease noma amatele. So agriculture kuzobubheka konke lokho esikuzelela. Ubongoza abaqhubi ukuba bathathe ikhefu rhoqo ngelixa behamba ukuthintela iingozi ezinxulumene nokudinwa. Iy'ngozi ey'ningi zidalwa utshwala ukuthi abantu bashayela bephuzile. Ezinye zey'ngozi zidalwa ukuthi abantu abaningi bashayela amabanga amade bengaphumuli. Uthola ukuthi umuntu ushayela usekhathele, nesigqugquzelayo ukuthi abantu bazame ngempela ukuphumula. Nabaqhubi bemoto babongoza abanye ukuba balandele imithetho yendlela. Bengizothi kubantu abashayela emgwaqweni abaqikelele ngoba kuza ama-Easter nje, bengizothi kubona abaqikelele befasa amabhande bedrive kahle emgwaqweni. Kuney'ngozi ey'ningi, bengizocela kubona ukuthi behambe kahle nje kube safety yonkini. Ukunyuka ngogqithisileyo kwenani lezithuthi ezindleleni kulindeleke kuqale ngoLwesine, ukanti amagosa okhuseleko kwesi sixeko athi aqule aligangatha uqinisekisa ukhuseleko loluntu ngeli xesha lixakekileyo. Kulindeleke isiphithiphithi namhlanje kwiigaraji zamafutha ngenxa yenkxalabo eza nokwenyuka okungaqhelekanga kwamaxabiso amafutha ezinzulwini zobusuku namhlanje. Okukulandela isibhengezo sokufunquka kwamaxabiso epetrol nge-R4.27 ilitha nediesel nge-R7.73 ilitha ukusukela ebusuku namhlanje. Ezinye zegaraji sele zivalile ngenxa yokunqongophala kwala mafutha ezithuthi.
Ingxaki ejongene neli loMzantsi Afrika yokonyuswa kwamaxabiso kuquka awepetrol nediesel idale inkxalabo nesiphithiphithi kuninzi lwabaqhubi kunye neegaraji zokugcwalisa la mafutha. Uninzi sele luthontelana kwiindawo zokugalela ipetrol nediesel nanjengoko eza kuvakala ufunqu kwamaxabiso ezinzulwini zobusuku namhlanje. Thina sixhalabile kwaye inzima into yepetroli kuba kufuneka namhlanje sigalele kangangoko singazi nokuba iza kuba imalini. Eyona nkxalabo ingakumbi kubasebenzisi bediesel nezigadla kukuba kuyo yonke le nyewe abasebenzi kwezi garaji kuquka nabaqhubi kufuneka bebhatelwe njengesiqhelo. The problem is with the diesel at this point in time is you have to have stock, diesel inventory, to look at your customers. So that's my main point to serve the customers is to tell them, listen, you can come and get diesel. There will be. I can't tell you what the price is going to be tomorrow, but I will have diesel for you. And it doesn't matter what the price will be on the diesel. At the end of the day, on the inventory that you have to make a profit. Kusenjalo, ngenxa yogxalathelwano nemingcelele kwiigaraji zamafutha, ezinye kunyanzeleke ukuba zivale ngenxa yokuphelelwa yipetrol nediesel nokudalwe kukuthontelana kwabaqhubi. You know, it's been a serious challenge. I think things got worse yesterday. We were expecting our deliveries, and unfortunately, nothing came on time. But we understand that this is the dynamic that we have to try to navigate around. Ukuvala kwezinye zezi garaji kudala kuxinga kokufika kwala mafutha nanjengoko kuhlengahlengiswa isimo ngenxa yamaxabiso matsha. Okuxhuma kwamaxabiso kuza kutyabula kakhulu abathengi ezipokothweni kwaye kulindeleke ukonyuka kwamaxabiso ezinto kuquka namaxabiso wokutya. Kanti ukukhawulelana nale meko urhulumente ubhengeze ukuthotywa kwethutyana kweerhafu zamafutha. Umphathiswa wezezimali Enoch Godongwana uthi irhafu yamafutha iza kuthotywa nge-3 rands ilitha ukusuka ngomhla wokuqala ku-April ukuya kumhla wesihlanu kuMeyi. Urhulumente uthi eli nyathelo loncedo liza kuvavanywa rhoqo ngenyanga kwezi nyanga zimbini zizayo kwaye uthi uluntu maluthobe isibilini. That impact is across the economy. There is going to be, that petrol is going to be channeled, its impact is going to be channeled through different ways into the economy, either through the exchange rate, either through the price of petrol. We're watching the inflation outcome, but general market consensus is that inflation is likely to be disrupted up to 4.3, which is within, in my view, not far from the tolerance band we announced when we announced inflation targeting. So we're good. Umkomishinala wamapolisa kuzwelonke uNjengelefani Masimula uphawule ngomngcelele wayizolo ojike wabanodushe kuGompo eMpuma Koloni nalapho kuntunyekwe izithuthi konakaliswa nezakhiwo. Uthi bonke abo bebeqhwaya udushe izolo baboniwe bayaziwa kwaye baza kuluculela ndincamisayo. Of course, it is also unfortunate that yesterday during the march, we had locally where the traditional leaders were much. They ended up being some damage to vehicles and buildings unnecessary. South Africans and everyone had the right to protest unarmed, but not in the way and the fashion that they behaved yesterday. It is uncalled for. And those that are involved, they will face the full might of the law. We know who they are, and we'll collect them one by one so that end up accounting for what they have done. Kusenjalo amaqela ohlukeneyo oluntu abamba uqhankqalazo ngaphandle kwendlu yosakuzo yaseNigeria ePitoli namhlanje enyanzelisa impendulo ngokuphathelene nomsitho wokubekwa kumntu ekuthiwa yikumkani yaseNigeria yeqela lama-Igbo kuGompo eMpuma Koloni.
Ukanti unozakuzaku waseNigeria kweli Olajide Okumadeji uthi belilizwe laseNigeria abasokuze bajongele phansi imithetho yelizwe loMzantsi Afrika kwaye umsitho bonakele uthendi kumakhasi ezonxibelelwano biyimibhiyozo nje engenanto yakwenza nobukumkani. It's unfortunate the development in Eastern Cape. Nigeria, let me inform that Nigeria in no way, or the High Commission in no way, support any illegality on the soil of South Africa. Nigeria is a country of rules, regulations, and laws. And Nigeria is a country that also respects the rules and laws of other countries. Nigeria will not in any way undermine the authority of any other state, nor threaten the integrity or do anything that would threaten the integrity of other states or African brothers. So it is in this light that I want to tell you that the High Commission has waded in the matter. The High Commission, ever since the event happened, the news broke out, the High Commission has engaged and is still engaging the highest authorities of the land. It will interest you to know that His Excellency Ambassador Tope Ajayi wrote to the Department of International Relations in South Africa about the situation, to clarify the situation, to clarify the position of the embassy, that what actually happened in the East London, it is not a coronation of a king. It is not. It is just the celebration of the culture of these people. But a lot has been misunderstood. Unjengele Vuyisile Ncatha uchongwe njengomkomishinala omtsha wamapolisa eMpuma Koloni. Luka Ncatha obefudule esebenza njengomkomishinala wamapolisa kwisithili saseNelson Mandela Bay yaye ungene endaweni kaNjengele nomthetheleli Mene othathe umhlala-phantsi kwinyanga ephelileyo. Umkomishinala wamapolisa kazwelonke uNjengele Fani Masimula umamkele ngokusesikweni Luka Ncatha esithi kuzafuneka ajongane nolwaphulo-mthetho oluqatseleyo kweli phondo. Unjengele Vuyisile Ncatha yinzalelwane yakwaZakhele Gqeberha kwiphondo laseMpuma Koloni. Ngumakadenethwa engenadyasi ke kwinkonzo yesipolisa nanjengoko eneminyaka engama-31 elapha esipoliseni. Ukanti ebefudula engumkomishinala wamapolisa kwisithili saseNelson Mandela Bay. Ulwamkele ke oluxanduva lokuba ngumkomishinala wamapolisa omtsha kwiphondo laseMpuma Koloni kwaye uthi abaphuli-mthetho baza kudibana nenyoka iphungumhluzi kweli tyeli. Those who are behind criminal activities in the province must be warned, and they must know that their time and their activities are not just going to be looked at or be watched at, they are going to be dealt with. Ukanti inkulu baphathiswa yephondo umnumzana Oscar Mabuyane uthi umthembile lo kaNcatha. He's a very combative person, so we welcome him, and we're looking forward to ensure that we confront the ongoing or perennial issues that we've been grappling with. And I want him to understand as well across the CAI the biggest challenge there of the gender-based violence as well as the stock theft. I would want to see him on the ground taking our people into his confidence. Umkomishinala wamapolisa kuzwelonke uNjengele Fani Masemula uthi lo mkomishinala mtsha wamapolisa waseMpuma Koloni kuza kufuneka ayitshaye isaqhuma ukulwa nolwaphulo-mthetho oluqatseleyo kweli phondo. General Ncatha, you assume the responsibility at the critical time where the province is battling with the serious and violent crimes, the crimes that I've mentioned earlier. So your credentials tells us you are the right person to face these specific challenges and bring peace to the people of Eastern Cape. Unjengele Vuyisile Ncatha ungena endaweni kaNjengele nomthetheleli Mene othathe umhlala-phantsi kwinyanga ephelileyo kwaye kulindeleke aqalise kwesi sikhundla sitsha ngomso. Limisela umhla wesibhozo nethoba ityala labarhanelwa abahlanu ababanjwe neziyobisi ezixabisa i-5 million rands kwisikhululo senqwelomoya e-OR Tambo. Abarhanelwa bavele enkundleni kaMantyi eKempton Park ukanti bonke baza kugcinwa eziseleni zamapolisa de bavele kwakhona enkundleni kuze bafake isicelo sebheyili.
The 5 accused appeared today at the Kempton Park Magistrates Court. They face charges related to drug trafficking. The matter has been postponed to the 8th and the 9th of April next week for formal bail application. Mapolisa athi anobungqina obuqinileyo ngakubarhanelwa yaye anethemba lokuba ukubanjwa kwesisihlanu kuzawakhokelela kumkhambathi weshishini leziyobisi kweli akwathe ukumiswa kwetyala namhlanje kulungiselela uphando lusaqhubayo oluza kuba lukhubalo kweli tyala. Look, we're quite confident with the evidence that we have collected so far. We've seized drugs worth more than 5 million rands during that arrest over the weekend. So we're quite confident. Investigations remain ongoing into those that are involved with them. So with their collaboration, they'll be able to assist us with who they worked with, the bigger network of those that lured them into peddling drugs to another country. Mongameli uCyril Ramaphosa uyincomile inkqubela phambili yenziweleli loMzantsi Afrika kusukela oko kwasekwa urhulumente wobambiswano emva konyulo oluyimbali luka-2024. Mongameli ukuthethe oku ngethu bevula ngokusesikweni inkomfa yesithandathu yotyalo-mali eMzantsi Afrika nebibanjelwe eSandton ngale ntsasa. Injongo yale ngqungquthela kukuhlanganisa iinkokheli zamacandelo ahlukeneyo kwihlabathi jikelele kwilinge lokurhwebeshela abatyalizimali kweli. Under the Government of National Unity, which we formed after the 2024 elections, we have recorded 4 consecutive quarters of growth into early 2026, and our economy is creating more jobs. Inflation, as we heard, is stable and is converging towards our 3% target. Our sovereign rating has been upgraded, and last year we were removed from the Financial Action Task Force, grey list. Last year, South Africa hosted the first summit of the G20 on African soil. Kaizer Chiefs ibhengeze ngokusesikweni iqela layo labasetyhini iKaizer Chiefs Ladies kwaye ithi eli lilinge lokuphuhlisa ibhola ekhatywayo yabasetyhini kweli. iKaizer Chiefs ibhengeze ngokusesikweni namhlanje iqela layo lamanenekazi iKaizer Chiefs Ladies neliza kuthi likhokhelwe nguUnathi Mbena noza kuncediswa nguJustice Kuno. Eli qela linabadlali abangama-24 liquka umdlali wasesiswini owayesakuba ngumdlali weBanyana uMamelo Makhabane, uZanele Kunyamane noKatlego Mohale. Kaizer Chiefs has always stood for excellence, and today we extend that legacy into the game, and not as something separate. However, it's natural. It's a natural extension of who we are. Excellence, professionalism, standards. These must remain consistent across every part of the club. And the women's team is built in the same way with no exception. Aliqela likwatyikitye nabadlali abanamava abadlala kwiHollywood Bets Super League. But this moment is not only for women. It is for the entire Kaizer Chiefs family. We call upon all our supporters, men and women alike, to stand behind this team with the passion, pride, and loyalty that defines this club and that they've shown to the men's team, all our youth teams, over all our years. iChiefs iza kudlala imidlalo yasekhaya kumabala eqela laseTaung Village eNaturena nakwaThema Stadium eSprings eKurhuleni. Kakhulu ke mamqwathi nomambatha ezindabeni ndiyakubulisa mbukeli wami ekhaya ndikwamkele ke kwidesika yam yeMozulu mna ke bethuna ngegama ndikuthabile ke ndeyinzwakazi yabathembu mvanje ngokubanzi masiyiphawuleni ke nantsi kaloku iMozulu mbukele ekhaya sijonga ngokuqala kaloku umfanekiso ogagathe kakhulu ke kwiziganeko zemvula imimoya nje phantsi kuMzantsi Afrika ngokubanzi nawe uyabona apha ekhaya nokho imeko ithande kakhulu kuba mandundu mpela kwiindawo ezininzi ezikuncama apha eMzantsi Afrika indawo ezifana phaa kooPriska ngexesha
labo lasekuseni babevuswa ngamaqondo okutshisa anciphe kakhulu phaya naseDiara ngenxa yakhe kaloku la 19 degrees ngokubanzi bethu lapha ekhaya masijongeni ke futhi lo maqondo wethu okutshisa phantsi naphezulu ke sivule ngephondo lokuqala neliphaya kaloku lona kusephondweni ke bethuna laseMpuma Koloni impela kakhulu ke mbukeli wam kwiindawo ezininzi ezithanda ukuzinza kakhulu kwintshona namazantsi welamaphondo ndawo ezifana phaa koRhafu ngexesha labo lasekuseni phaya ziziganeko zezontshizane nezikhatshwa zindudumo phaya ngaye la 15 degrees ekuseni kanti ke benjenje futhi ephondweni laseFree State lithanda ukuzinza kakhulu kumbindi apha eMzantsi Afrika mpela ke kumantla futhi olaphondo phaya koSasolburg nazo zonke nje ezangini zekufuphi phaya ekuseni futhi kuyafefa ngaye futhi lo 15 degrees kanti ke baphila futhi ngolu hlobo phaya ephondweni ke laphaya entshona Koloni ngamandla mzontsudu futhi ke kwindawo ezininzi ezikumazantsi nentshona phaya kakhulu kwaphondo phaya Kapa lodumo futhi ekuseni qaba ngamafu mpela phaya ngelashumi nje elikhatshwa sisibhozo chunca mpe nam ngokubanzi sijongeni ke bethuna futhi iphondo laphaya eNorthern Cape mpela mbukelo wam ke futhi kumantla phaya koQurumane Kimberley phaya ekuseni futhi zezo ziganeko zezo ntshizane zithe xhaxha nje phantse yonke la ntsasa yangomso ngenxa ka-19 degrees kanti bukele benje futhi kwelaphondo laphaya eNorthwest impela ke kumazantsi futhi nempuma elaphondo phaya koBloemhof ekuseni futhi inkwance ngephi phaya ngenxa yamaqondo okutshisa anciphileyo efikela kaloku kwelashumi nje elikhatshwa sisibhozo kanti ke futhi benje ephondweni laseGauteng apho sikhoyo thina ngawo lo mzuzu kumantla phaa koBonkonspruit eJohannesburg naseSprings embindini phaya inkafaka lo moya obhudla ngokuqatha phaya ngenxa yakhe kaloku futhi lo 15 degrees mbukele ekhaya nyuka nam ngokubanzi sijongeni ke bethuna phaya ephondweni laseLimpopo mpela ke futhi kumazantsi ebilabila phaya koThabazimbi nakumbindi futhi ePulukwane neziphaluka phaya yinkwantsa nomoya obhudla ngokuqatha phaya ko-16 degrees kanti ke baphila futhi ngolu hlobo kwelaphondo laphaya empumalanga ngamandla ke futhi kumantla nempuma phaa kwelaphondo busesikhukhuza embobe lapha kwasekuseni futhi kuyafefa nje yonke la ntsasa ko-17 degrees mbukela ekhaya vuma kaloku nam ndivale ke ndiyisonge imozulu phaya KwaZulu Natal ngamandla ke kumazantsi kakhulu laphondo phaya koKokstad eThekwini futhi ekuseni ko-23 degrees napha koPietermaritzburg bavuswa ku-18 degrees mna ndikuthanda kangaka xesha lemyoli kamnandi mawethu.